Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi ni, meih longx nyei saah? Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo ganh naaiv bung se longx nyei. Yie hnamv daaih maaih camv nyei muangx dienx taaih nyei mienh yaac maaih wuon-baengc lo haaix, maaih mv longx lo haaix nyei, caux maiv muangx nyei mienh yaac maaih deix ziangh hoc butv baengc nyei. Hnangv naaiv ih zanc mbuo daux gaux weic meih, se gorngv meih mv longx nor, tov Tin-Hungh tengx meih oc. O ziangh jienv nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en. Meih ganh hlo haic, meih ganh longx haic, meih ganh cing-nzengc nyei Ziouv. Meih ganh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo wuov dauh Ziouv. Meih ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv njoux mienh, yaac maaih qaqv zorc mienh nyei baengc, yaac meih ganh nduqc dauh hnangv maaih lingc dingc mienh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo sienx yaac hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc baengc meih haih zorc duqv longx nyei. Meih ganh dongh hlo jiex wuov dauh ndie-sai haih zorc duqv mienh nyei nyungc-nyungc baengc hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, mv deix mienh muoz maaih deix m'nqorngv mun, maaih deix buoz-juangv, maaih deix ga'sie mun, maaih deix maaih nziaamv hlang, maaih deix maaih nziaamv gaam nyei baengc, maaih deix maaih ga'porqv nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo gorngv nzengc, mv baac maaih camv nyei, maaih deix yaac nziex normh ndung, maaih deix nziex maiv haih gorngv waac, maaih deix nziex m'zing mv njang, maaih deix yaac nziex qiemx cong-mengh oix hiuv duqv Ziouv gauh camv jienv faaux, qiemx cong-mengh oix hoqc nzung baaux nzung ceng meih. Maaih deix yaac qiemx cong-mengh oix hiuv duqv Ging-Sou se dongh Ziouv nyei waac camv jienv faaux. Ziouv aac, tov meih bun ninh mbuo, weic zuqc meih ganh laengz jienv waac bun yie mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh qiemx cong-mengh, tov Ziouv, Ziouv ziouc oix bun. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih tengx jienv dauh dauh mienh nyei baengc. Ziouv Yesu aac, yie mbuo leih go haaix dauh maaih haaix nyungc baengc yie mbuo yaac maiv buatc maiv hiuv. Mv baac meih ganh buatc nzengc dauh dauh mienh nyei baengc. Meih ganh hiuv nzengc dauh dauh mienh nyei baengc. Ziouv Yesu aac, tov meih oc, tengx ninh mbuo zorqv nqoi ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo haih duqv longx mingh, tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux gong, maaih qaqv nyei goux hmuangv doic, maaih deix yaac maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Maaih deix yaac tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv, bun ninh mbuo maaih cong-mengh haih goux Ziouv nyei jiu-baang, dorh Ziouv nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu aac, ih zanc yie mbuo oix fungc naaiv deix yietc zungv butv baengc nyei mienh caux dauh dauh qiemx cong-mengh fai haaix nyungc yaac zeiz nyei, meih ganh oix tengx ndaam-dorng, meih ganh oix ceix bun. Yie mbuo laengz zingh haic meih Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Matv^taai guangc nzengc nyungc-nyungc mingh gan Ziouv Yesu. Naaiv se yiem Lugaa da'5 zaang 27 taux 32 yiemc. Lugaa da'5 zaang 27 taux 32 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Nqa'haav Yesu aengx cuotv jauv mingh gau, buatc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh, mbuox heuc Lewi, zueiz jienv siou nzou zaamc. Yesu gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Lewi ziouc jiez sin guangc nzengc ninh nyei yietc zungv ga'naaiv gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Lewi ziouc yiem ninh nyei biauv mbenc donx hnaangx hlo nyei houc Yesu. Nyanc wuov donx hnaangx nyei kaeqv mienh maaih deix tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh aengx caux mienh camv nyei. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux ninh mbuo nyei njaaux leiz nyei fin-saeng ngopv bun Yesu nyei sai-gorx mbuo muangx. Ninh mbuo gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc caux siou nzou nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh juangc dieh nyanc juangc dieh hopv? Yesu dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai. Kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh. Yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz fongc horc nyei hnyouv bun nzengc Njoux Ziouv, tov Ziouv tengx saax nzengc nzauh nzengc nyei hnyouv, cingx nzengc zoux Ziouv nyei bou. Laengz muangx waac, suonc hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, laengz zoux benx Ziouv nyei cing-nzengc sai-gorx, gan horpc Ging-Sou nyei leiz. Yangh ziangh Ziouv jauv, mbuox Ziouv njaaux muangx waac zoux Ziouv nyei bieiv. Haih Ziouv njang hnamv mienh yiem baengh fim leiz. Horpc fim dongh eix, juangc ceix Ziouv nyei jiu-baang, maaih njang-laangc hatc maaz cing-nzengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei hnamv dapv buangh nzengc nyei hnyouv, ei Ziouv bun nyei za'eix. Mingh zunc kuv fienx. Laengz muangx waac, suonc hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, laengz zoux benx Ziouv nyei cing-nzengc sai-gorx, gan horpc Ging-Sou nyei leiz. Yangh ziangh Ziouv jauv, mbuox Ziouv njaaux muangx waac zoux Ziouv nyei bieiv. Haih Ziouv njang hnamv mienh yiem baengh fim leiz. Horpc fim dongh eix, juangc ceix Ziouv nyei jiu-baang, maaih njang-laangc hatc maaz cing-nzengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei hnamv dapv buangh nzengc nyei hnyouv, ei Ziouv bun nyei za'eix. Mingh zunc kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei ziangh hoc mbuo ih jaax hnoi nor, haaix dauh duqv tengx hungh jaa zoux gong, Haaix dauh duqv tengx hungh jaa siou nzou-zinh nor, za'gengh gong longx haic, maaih mengh dauh nyei gong aqv. Zoux naaiv nyungc gong nyei mienh, hungh jaa yaac bun nyaanh hlaax longx haic. Mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo zungv maiv noic duqv taux hungh jaa nyei ga'hlen zoux gong hnangv. Se gorngv mbuo haih duqv tengx mbuo nyei hungh jaa zoux gong nor, mbuo funx se benx da'yietv hoc aqv. Wuov nyungc yiem Matv^taai wuov jaax lungh ndiev, Ziouv Yesu yietv heuc Matv^taai hnangv, Matv^taai ziouc guangc nzengc ninh nyei nyungc-nyungc gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Matv^taai zoux haaix nyungc hnangv naaiv zoux? Matv^taai funx ninh tengx hungh jaa zoux gong siou nzou-zinh nyei jauv se maiv lamh longc maiv zic zinh fai? Matv^taai nqemh tengx Lomaa hungh jaa zoux gong, Lomaa hungh jaa bun nyaanh ninh zoqc haic, ninh cingx daaih guangc jienv Lomaa hungh jaa nyei gong mingh gan Ziouv Yesu fai? Mbuo maiv hiuv nzengc nyungc-nyungc, mv baac mbuo hnamv daaih zungv maiv zeiz. Mbuo hnamv daaih Matv^taai guangc nzengc Lomaa hungh jaa nyei gong mingh gan Ziouv Yesu, se maiv zeiz laaix Lomaa hungh jaa bun nyaanh ninh zoqc haic. Weic zuqc Matv^taai zoux jienv naaiv norm gong, Matv^taai yaac benx yietc dauh nyei butv zoih mienh. Wuov nyungc Matv^taai zoux jienv naaic norm gong benx butv zoih mienh nyei wuov nyungc nor, Matv^taai zoux haaix nyungc guangc nzengc naaic norm longx haic nyei gong mingh gan Ziouv Yesu? Weic zuqc gan Ziouv Yesu se maiv maaih nyaanh hlaax. Gan Ziouv Yesu se maiv haih duqv baamh gen nyei zinh nyaanh daaih benx butv zoih nyei mienh. Zeiz nyei, se gorngv mbuo mangc ih jaax nyei ziangh hoc, mangc mbuo ih hnoi nyei mienh nor, mbuo buatc maaih mienh camv gau, guangc jienv Ziouv Yesu mingh lorz duqv nyaanh camv nyei gong hnangv, maiv zeiz guangc jienv duqv nyaanh camv nyei gong mingh lorz Ziouv Yesu. Daaih hnangv ih zanc nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei jiu-baang mienh yiem Meiv Guoqv yaac maaih, yiem Taiv deic yaac maaih, yiem Janx-Zei Guoqv yaac maaih, yiem Laauh deic yaac maaih, yiem Zong Guoqv yaac maaih, yiem ganh norm deic-bung yaac maaih nyei. Mienh guangc jienv Ziouv Yesu mingh zuangx gan qaa bietv nyaanh. Mienh guangc jienv Ziouv Yesu mingh zoux gan qaa nyei gong bietv nyaanh. Mienh guangc jienv Ziouv Yesu mingh maaic ndie-biouv lorz nyaanh. Mienh guangc jienv Ziouv Yesu mingh maaic buonv-sin lorz nyaanh. Mbuo jangx longx oc. Mbuo qiemx lorz nyanc lorz hopv nyei jauv se maiv dorngc. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz qiemx nyei nyanc hopv. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz qiemx nyei lui-houx zuqv. Mbuo mingh lorz nyaanh daaih maaiz se maiv dorngc. Mv baac se gorngv mbuo yiem jienv mbuo ganh nyei dorngx, mbuo maaih gaux nyanc maaih gaux hopv nyei, Tin-Hungh hnoi-hnoi ziux goux jienv mbuo longx nyei, hnoi-hnoi bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih njien-youh baengh orn nyei, horpc fim dongh eix nyei caux mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo nyei jiu-baang doic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, bun mbuo longx wangc siangx nyei, mbuo nyei jiu-baang maaih njien-youh nyei, mv baac mbuo ganh yiem mbuo nyei hnyouv mauv jiex ndaangc, mbuo buatc mienh maaih cie, mbuo yaac oix longc cie. Mbuo buatc mienh maaih domh biauv, mbuo yaac oix longc domh biauv. Ziouc laaix naaiv deix baamh gen nyei jauv, laaix naaiv deix baamh gen nyei njien-youh nauc nyitc, maaih deix fin-saeng guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv jiu-baang mingh lorz nyaanh mi'aqv. Maaih deix dorh nzung nyei mienh yaac guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv jiu-baang mingh lorz nyaanh mi'aqv. Maaih deix jiu-baang nyei mienh gox yaac fih hnangv nyei, guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv jiu-baang mingh lorz nyaanh mi'aqv. Maaih deix guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv jiu-baang mingh lorz zinh nyaanh, corc maiv daan ninh ganh mingh hnangv, ninh aengx nduov ganh dauh, nduov jiu-baang doic caux jienv mingh. Maaih deix se m'nziex guangc jienv jiu-baang mingh, mv baac ninh mingh taux haaix, ninh bun Ziouv Yesu caux jienv ninh mingh. Eix leiz se maiv gunv mbuo mingh maaic gong, mbuo mingh lorz bietv nyaanh nyei gong, mv baac mbuo corc taaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mingh taux haaix, mbuo lorz dorngx fu-sux jienv Ziouv Yesu mingh. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh, maiv daan ninh mbuo mingh maaic gong hnangv, mv baac maiv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, dorngc leiz yaac baac, da'faanh ninh mbuo duqv nyaanh nor, ninh mbuo zoux aqv. Dongh naaic nyungc mienh se la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Ging-Sou njaaux mbuo zoux longx zoux horpc nyei jauv. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Mv baac muangx baamh gen, muangx zinh nyaanh nyei eix gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo ei jienv lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv mingh hnangv. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ziouv Yesu ganh dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Ziouv Yesu ganh dongh bun mienh duqv buangv eix wuov dauh. Mv baac ninh mbuo la'kuqv nzengc. daaux nzuonx ninh mbuo guangc jienv Ziouv Yesu mingh lorz baamh gen nyei nyanc hopv, mingh lorz baamh gen nyei njien-youh, mingh lorz baamh gen nyei jaa njang-laangc hnangv. Ging-Sou ganh gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv, daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatc. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo nor, meih mbuo buoqc jiex yie yaac maiv sienx. Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie, yie mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatc. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo nor, meih mbuo buoqc jiex yie yaac maiv sienx. Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie, yie mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatc. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo nor, meih mbuo buoqc jiex yie yaac maiv sienx. Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie, yie mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Matv^taai guangc jienv ninh longx haic nyei gong mingh gan Ziouv Yesu, mbuo hiuv duqv maaih camv nyungc jauv nyei. Da'yietv nyungc nor, mbuo hnamv daaih Matv^taai zoux jienv naaic norm gong, maiv gunv duqv nyaanh camv nyei, mv baac ninh maiv maaih njien-youh. Da'nyeic nyungc se ninh pienx mienh yiem nzou-zinh nyei jauv. Pienx mienh nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Da'faam nyungc nor, mbuo yaac hnamv daaih ninh hiuv duqv gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh zoux naaic norm gong. Hnangv naaiv zuov Ziouv Yesu buangh ninh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu heuc, Lewi aac, meih gan yie oc. Hnangv naaiv Lewi fai Matv^taai ziouc a'hneiv nyei guangc nzengc ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Ninh zungv maiv hnamv taux korv-fiqv siou daaih nyei nyaanh, zungv maiv hnamv taux oix zuqc siou jiex ninh nyei ga'naaiv bun jienv hungh jaa ninh cingx daaih mingh gan Ziouv Yesu. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh guangc nzengc nyungc-nyungc yiem ninh nyei nqa'haav nqaang gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Yietv guangc jienv ninh nyei gong, gan jienv Ziouv Yesu mingh, ninh ziouc mbenc donx hnaangx hlo nyei heuc Ziouv Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx. Lewi hnangv naaiv zoux se bun mbuo hiuv duqv taux ninh maaih hnyouv yiem buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc, ninh mbenc hnaangx daaih weic taaih Ziouv Yesu. Da'nyeic nyungc, ninh mbuox ninh nyei siou nzou nyei mienh camv nyei daaih taux ninh nyei biauv caux ninh nyanc hnaangx. Ninh ziouc oix bun wuov deix hiuv duqv gorngv, ih zanc ninh zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, ninh maiv zeiz hnangv loz wuov dauh mienh aqv. Da'faam nyungc, Lewi yaac oix bun ninh nyei a'nziaauc doic yietc zungv haih duqv buangh Ziouv Yesu. Se gorngv ninh mbuo duqv buangh Ziouv Yesu, ninh hnamv jienv ninh nyei gorx-youz duqv buangh Ziouv Yesu ziouc haih duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc hnangv ninh duqv zipv Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc wuov nor. Lewi fai Matv^taai maiv daan zoux mbuoqc naaiv hnangv. Ninh aengx laengz jienv bun Ziouv Yesu gorngv, se gorngv ninh pienx haaix dauh nor, ninh oix yietc gouv jaauv biei gouv nzuonx bun ninh mbuo. Matv^taai laengz nyei waac, ninh maiv zeiz laengz bun la'guaih mienh hnangv. Ninh laengz bun Ziouv Yesu. Se gorngv ninh laengz bun Ziouv Yesu, ninh za'gengh oix ei jienv zoux. Naaiv se bun cing gorngv Matv^taai za'gengh goiv hnyouv, za'gengh guangc liuz zuiz aqv. Dongh ninh maiv gaengh gan Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh oix pienx mienh, ninh oix nyanc mienh nyei m'nqorngv. Mv baac ih zanc ninh duqv gan jienv Ziouv Yesu, Matv^taai oix zoux horpc, ninh oix jaauv nzengc yietc zungv dongh ninh pienx mienh nyei nyaanh wuov deix zaeqv. Hnangv naaiv a'jang mbuo cingx daaih gorngv, Matv^taai guangc nzengc ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Se laaix Matv^taai zoux jienv siou nzou zinh nyei ziangh hoc, ninh maiv hnamv taux zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac ninh ei ninh nyei eix zoux hnangv. Laaix naaiv ninh nyei hnyouv cingx daaih maiv maaih baengh orn. Se laaix ninh nyei hnyouv maiv duqv caux Ziouv Yesu zoux horpc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Matv^taai zoux nyei jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh zoux daaih maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo horpc zuqc hnangv Matv^taai nor, guangc jienv nyungc-nyungc mingh gan Ziouv Yesu. Mv baac mbuo maiv zeiz hnangv Matv^taai nor zoux. Daaux nzuonx mbuo guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv mbuo nyei jiu-baang, leih ninh mbuo go go nyei mingh lorz jiem nyaanh hnangv. Yie hnamv daaih maaih deix dongh guangc jienv Ziouv Yesu, guangc jienv jiu-baang mingh lorz jiem nyaanh nor, maaih deix za'gengh la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei en zingh mi'aqv. Mv baac maaih deix nor, zoux jienv mingh, lorz jienv jiem nyaanh mingh, mv baac nzauh nyei, maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, weic zuqc leih Tin-Hungh go, leih Ziouv Yesu go, zeiz nyei fai? Se gorngv haaix dauh bietv duqv nyaanh camv nyei, haaix dauh duqv gong longx nyei, zoux jienv mingh mv baac maiv maaih njien-youh nor, m'daaih hnangv Matv^taai nor aqv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, maiv haih duqv njien-youh. Se gorngv doix zuqc meih nyei hnyouv maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn nor, meih gunv guangc jienv meih nyei gong, mingh lorz Ziouv Yesu, mingh lorz meih nyei jiu-baang. Mv fai yiem haaix yaac duqv nyei. Da'faanh meih lorz jienv Ziouv Yesu mingh, meih lorz ninh fu-sux jienv ninh mingh duqv aqv. Se meih ganh oix zuqc longc hnyouv nyei tov Ziouv Yesu, tov ninh dorh meih nyei jauv liuz, meih ziouc bungx hnyouv bun ninh dorh meih. Se gorngv doix zuqc meih yaac benx yietc dauh dongh wuov guangc Ziouv Yesu lauh aqv, leih Ziouv Yesu go aqv, mv baac ih zanc meih hiuv duqv gorngv meih oix zuqc nzuonx daaih daaux nqaang daaih lorz Ziouv Yesu nor, meih yaac bun cing meih zoux nyei jauv hnangv Matv^taai zoux wuov nor. Da'yietv, meih oix taaih Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc. Da'nyeic nyungc, meih yaac bun cing gorngv meih za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Ziouv Yesu. Meih nyei maengc ih zanc se benx siang nyei, maiv hnangv loz wuov nor aqv. Da'faam nyungc, meih yaac oix bun meih nyei dauh dauh oix nziaauc doic haih duqv buangh Ziouv Yesu, weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh maanc mienh youc Njoux Ziouv, bun ninh mbuo ganh yaac haih duqv sienx Ziouv Yesu, ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih deix m'nziex gorngv, yie oix zuov jienv Ziouv Yesu heuc yie gan ninh nor, yie cingx daaih guangc yie nyei yietc zungv gong gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei ziangh hoc yaac maiv hnangv Matv^taai nyei lungh ndiev, maiv hnangv Matv^taai nyei ziangh hoc. Matv^taai nyei ziangh hoc aeqv, Ziouv Yesu ganh caux jienv ninh yiem. Ziouv Yesu ganh yangh jienv jauv daaih buangh ninh yaac gorngv, Lewi aac, meih gan yie oc. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo maiv zeiz nzunc-nzunc haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei qiex heuc mbuo gan ninh mingh. Zoux haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv Yesu ganh nyei waac fiev jienv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu heuc mbuo yangh Ging-Sou daaih. Ziouv Yesu heuc mbuo yangh fin-saeng zunh doz daaih aqv. Mv daaih hnangv yietc dauh jaav-zei auv caux yietc dauh jaav-zei nqox, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic gau, laanh yaac hnamv laanh camv gau mv fungc aqv. Se gorngv wuov dauh dorn fiev zeiv fienx bun ninh nyei jaav-zei auv nor, ninh nyei jaav-zei auv ndongc haaix zungv oix ei jienv zoux, weic zuqc ninh nyei jaav-zei auv hnamv ninh. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv wuov dauh sieqv fiev zeiv fienx bun ninh nyei jaav-zei nqox nor, ninh nyei jaav-zei nqox ndongc haaix yaac oix ei jienv zoux, weic zuqc ninh nyei jaav-zei nqox yaac hnamv ninh. Hnangv naaiv, se gorngv meih yaac hnamv Yesu, yie yaac hnamv Yesu nor, Ziouv Yesu fiev hnamv nyei fienx bun mbuo se dongh Ging-Sou naaiv aqv. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh maaih มือถือ, maiv gaengh maaih phone ndutv, mbuo ziouc maiv haih gorngv waac yangh lungh mingh buangh doic. Zinh ndaangc mbuo yaac maiv maaih Facebook. Zinh ndaangc mbuo yaac maiv maaih Messenger. Zinh ndaangc mbuo yaac maiv maaih Line. Zinh ndaangc mbuo yaac maiv maaih WeChat. Mbuo maaih deix se gorngv WeChat. Hnangv naaiv maaih nduqc diuc jauv mbuo haih fiev fienx jiu tong, se oix zuqc fiev fienx daaih juix mingh bun doic hnangv. Mv baac ih zanc aeqv, mbuo maiv fungx fienx aqv. Mbuo maiv fiev fienx aqv. Haaix zanc mbuo jangx taux mbuo hnamv nyei doic, mbuo ziouc zatv Messenger daaih mangc jienv hmien gorngv waac. Mbuo zatv Facebook daaih mangc jienv hmien gorngv waac. Mbuo zatv WeChat daaih mangc jienv hmien gorngv waac hnangv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, taux ziangh hoc aqv. Taux ziangh hoc mbuo hnamv Ziouv Yesu nyei. Ziouv Yesu yaac hnamv mbuo camv haic, maiv maaih dorngx beiv. Ninh oix mbuo yietv haiz ninh nyei qiex, se yiem Ging-Sou nyei qiex, yiem fin-saeng zunh doz nyei qiex, mv fai yiem ganh dauh mienh njaaux Ging-Sou nyei qiex. Ziouv Yesu ziouc oix mbuo muangx yaac ei jienv zoux. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, meih hnamv mangc gaax zaah gaax meih nyei nza'hmien oc. Yie yaac zaah yie ganh nyei nza'hmien. M'nziex taux ziangh hoc aqv fai? Taux meih daaux nqaang guangc nzengc meih nyei gong gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv fai? Taux yie yaac guangc nzengc yie nyei gong gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv fai? Naaiv se kungx meih ganh haih dau Ziouv Yesu gorngv, meih taux ziangh hoc oix gan Ziouv Yesu mingh aqv, mv fai meih oix dorh nqox-kuotv mbunh jienv Ziouv Yesu maiv gan ninh hnangv. Mienh muoz-doic aac, tov lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv, jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien, zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, mangc gaax meih ganh hnangv haaix nor dau Ziouv Yesu. Yie yaac zaah yie ganh mangc gaax hnangv haaix nor dau Ziouv Yesu. Baengh orn nyei, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv, yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh zeix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv. Ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Ganh Ziouv Yesu ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh zoux bun yie buangh eix. Maiv gunv maaih sic yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you nzauh, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yienc yie mingh taux dorngx mingh. Ziouv, Ziouv, siou kouv siou nyei weic yie mbuo, laengz sieqv buv nziaamv liouh cuotv zaux zuiz. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv diev kouv, ndongc haaix kouv Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangv hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu.